Mae Cymru'n lle hardd ac amrywiol, ac mae gan bob un o'i chymunedau amrywiaeth o bobl o wahanol ddiwylliannau a chefndiroedd. Bob dydd, mae cynghorau yng Nghymru yn gwneud penderfyniadau ac yn darparu gwasanaethau mae pobl yn eu cymunedau yn dibynnu arnyn nhw. Mae angen i'r penderfyniadau a'r gwasanaethau hynny barchu ac adlewyrchu'r holl ddiwylliannau yn y gymuned er mwyn gwneud yn siŵr bod bawb yn teimlo'i bod yn cael eu croesawu a'i derbyn. Dim ond drwy ddangos parch, urddas a bod yn agored mae modd i gynghorau wasanaethu'r gymuned. Dyna yw pwrpas fframwaith safonau moesegol awdurdodau lleol. Gosod safonau ar gyfer ymddygiad cynghorwyr, fel bod pawb yn gwybod sut ddylen nhw ymddwyn wrth weithio ar ran cymunedau. Mae cod ymddygiad y cyngor yn rhan o'r fframwaith moesegol. Mae'n seiliedig ar y gyfyniad cyfreithiol lleiaf yn y cod ymddygiad enghreifftiol, ac mae modd i bob awdurdod ei ddatblygu i weddu i brotocolau lleol. Cyn i gynghorwyr allu ymgymryd â'i ddyletswydda, mae'n rhaid iddyn nhw gytuno yn ysgrifenedig i ddilyn y cod. Mae safonau ymddygiad cynghorwyr yn seiliedig ar egwyddorion yma. Anhunanoldeb, gonestrwydd, bod yn agored, atebolrwydd, arweinyddiaeth, gwrthrychedd, uniondeb. Rhaid i bawb mewn swyddi cyhoeddus neu sy'n darparu gwasanaeth fel cynghorau sir, cynghorau tref a chymuned, awdurdodau tân ac achub, awdurdodau parciau cenedlaethol a llawer o gyrff cyhoeddus eraill gadw at yr egwyddorion yma. Yr hyn maen nhw'n olygu i chi yw bod yn rhaid i gynghorwyr gydbwyso eu penderfyniadau er bydd y cyhoedd. Mae angen i ni ymddiried yn ein cynghorau, felly oni bai bod reswm i gadw gwybodaeth sensitif yn gyfrinachol, gallwch weld pam eu bod nhw wedi gwneud penderfyniad a gyda ffa dystiolaeth. Rhaid i gynghorau fod yn onest ar cyhoedd am eu gweithredoedd, gan gynnwys dweud wrthych chi sut i gwyno os oes angen. Os oes rhywun wedi torri'r cod, yna maen nhw wedi gweithredu yn groes i'r egwyddorion, mae angen i bawb mewn bwyd cyhoeddus ei dilyn, ac mae angen cymryd camau i ddiogelu ymddiriaeth pobl yn y cyngor a ffydd y cyhoedd mewn cynghorwyr. Os ydych chi'n meddwl bod cynghorydd wedi torri'r cod, yna gallwch gwyno wrth Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru. Os byddwn nhw'n cytuno a gallai'r cod fod wedi ei dorri a'i bod er bydd i'r cyhoedd ymchwilio i'r mater, yna byddwn nhw'n rhoi gwybod i'r bobl cywir ac yn ymchwilio iddo. Gwasanaethu'r gymuned yw gwaith eich cyngor lleol, ac mae cynghorwyr yno i wrando a gweithredu er mwyn creu newid cadarnhaol. Os ydych chi'n teimlo nad yw cynghorwyr yn cyrraedd y safonau disgwyliedig, yna defnyddiwch y broses i godi'ch llais. Mae angen i'n cymunedau a'n cynghorau gydweithio i wneud Cymru'n wlad well i bawb.